Go neti wi doro baka na nyunsu ini wi lespeki tongo Sranan. Tide na freida neti, 28 fu a mun januari 2022. Mi wani kari wan lespeki odi kon baka na wi nyunsu ini wi lespeki tongo Sranan. Wan lo fu den sani di mus kon feni presi te wi e taki fu den grondrechten fu den inheemse brada nanga sisa, ma so owktu fu den tribale volken. Wan lo onduidelijkheden de. Disi na san Misi Joan van der Bos e tyari kon na fesi. En na bestuurslid fu VIDS. VIDS na Vereniging fu Inheemse Dorpshoofden in Suriname. En a misi disi tyari kon na fesi tapu tu den wroko di psa 2025, dan a de so taki den ben kon dini wan petitie ini baka na bigi krutu oso fu kondre DNA, taki wan lo fu den sani di e kon feni presi, of te wi e taki fu den grontori fu den inheemse brada nanga sisa nanga den tribale volken, dan wi e si taki wan lo onduidelijkheden de. San o psa precies, san na den stappen san granlanti sa teki fu sorgu taki a wet, te wi e taki fu na wet grondrechten, collectieve grondrechten fu den inheemse nanga tribale volken, dan wan lo onduidelijkheden de. Te nanga so fara granlanti no teki a besluit ete efu den o keur a wet disi goed, of san mus kon psa eigenlijk. Efu di wan lo onduidelijkheden de, dan a libimakandra srefi no sabi pe den knapu te wi e taki fu den grondrechten fu den inheemse nanga tribale volken. Fu dati ede den ben kon dini wan petitie ini. Ma te wi luku go moro fara, Misi van der Bos e tyari kon na fesi owktu taki efu granlanti no meki muiti fu sorgu taki a wet, a grondrechten vraagstuk fu den inheemse brada nanga sisa, nanga so owktu den tribale volkeren seti, dan den sa teki internationale stappen kon miti a staat Suriname. Bika a e diri tumsi langa fosi a tori disi seti. Den bun ondersuku du omeni yari kaba, wan conceptwet de kaba owktu fu den difrenti grupu fa den denki fu na pisi tori disi fu a grondwet. En den aksi fu granlanti taki granlanti sa accepteer, sa keur a wet disi goed, zodat den abi wan bepaalde zekerheid taki granlanti no kan teki den gron, ma so owktu tra sma no kan kon gewoon na ini den kontren fu teki san den abi. Masra Edgar Sampi fu na politiki partij ABOP e tyari kon na fesi taki efu a e luku fa den ontwikkelingen e feni presi, dan a gersi wan politieke stunt san den difrenti politiki partij e gebruik kon miti den inheemse nanga tribale volken. Bika a de so taki di fosi verkiezing ben kon hori, dan pramisi ben meki taki den difrenti politiki partij bo seti a pisi tori disi fu a grondrechten vraagstuk. Ma te wi e luku now, na Sranan srefi, te wi e taki fu den difrenti punten san Sranan mus kon pas aan, te wi e taki fu den afspraken di meki nanga dorosei organisatie nanga kondre, dan a de so taki Sranan no du no wan fu den verplichtingen ete. Te wi e taki bun onderwijs, bun skoro, bun dringi watra, krin dringi watra, stroomvoorziening, ma so owktu ontwikkelingsmogelijkheden ini den difrenti dorpu. Den sani dati mus seti wan bun fasi fu kan taki taki den inheemse nanga tribale volken e knapu baka granlanti fu sorgu taki a pisi tori disi sa seti. Masra Assis Kumar Gayadin e tyari kon na fesi taki a pisi tori fu a wet domeingrond, pe wantu wijzigingen o feni presi, abi te maken soso fu bescherm a libimakandra moro bun. A no sa de so taki te a wetwijziging kon feni presi taki sma sa lasi den gron, of sma no abi a recht moro tapu a gron san den libi yaren. Dan wi e taki fu den inheemse nanga tribale volken, taki a gron dati sa kon sidon ini lanti anu. Dati no de so te nanga so fara. A wetwijziging abi te maken nanga a bescherming, a extra pisi bescherming fu den grontori, fu den gron fu den inheemse nanga tribale volken na tapusei. BTW, belasting toegevoegde waarde, granlanti fanafu 1 juli 2022, dan a sa de so taki granlanti sa voer BTW in. A BTW disi no de na tapu yu salaris, ma a sa de ini den wenkri tapu den difrenti goederen san wi e bai ala dei. En disi kan sorgu taki a sa kande nanga a aanpassing of a toepassing fu a BTW, taki den goederen ini den wenkri sa kon moro bunkopu, taki yu no sa bai belastingen dubbel tapu san yu e go bai na wenki of san yu e meki gebruik fu en. A de prenspari taki granlanti leg a pisi tori fu a BTW uit moro bun uit kon miti a libimakandra fu den ferstan san a BTW e how in èn fa a BTW o pasi tu na ini a libimakandra. Meki granlanti sidon taki bun nanga a libimakandra fu den ferstan taki a BTW a no wan sani di e kon na tapu den salaris san den kisi ala mun. Ma dati na wan sani di o kon feni presi tapu den goederen ini den difrenti wenkri. Ini tra kondre na grontapu dan a de so kba taki den e furu a BTW ini den sistema. Ma Sranan na wan kondre san e waka baka te wi e taki fu den tori disi fu a toepassing fu BTW. Daarom a de prenspari taki fu di a libimakandra ferstan a pisi tori disi, dan de prenspari taki granlanti kon taki nanga a libimakandra fa a BTW mus wroko, fa a o si eruit èn fa a kan yepi sorgu taki den kosten di a libimakandra e meki ala dei, taki den sa kon pikinso moro minder fu sorgu taki a libimakandra kan abi nofo moni of hori nofo moni ini den portmoni te a mun kon tapu. Minister Krishna Mathura fu na ministerie fu Defensie e tyari kon na fesi taki a wani of a e aksi fu den difrenti tra kondre ini na CARICOM taki den mu kon span anu kon makandra fu taki abra a pisi beleid te wi e taki fu veiligheid, ma so ook tu den bewakingen fu den grenzen. A de prenspari taki wan bun wroko makandra de mindri den kondre fu CARICOM fu sorgu taki te wi e taki fu den witwaspraktijken, drugscriminaliteit, ma so ook tu mensensmokkel, mensenhandel. Ala den pisi tori disi san e feni presi na grontapu, taki a CARICOM mus luku fa den o wroko moro makandra fu sorgu taki ala den illegale activiteiten san abi te maken nanga den kondre, ma so ook tu a veiligheid fu a libimakandra, taki fu a den difrenti ministerie tapu na gebied fu defensie sa sidon taki kon makandra èn plan wan activiteit pe den mus kon taki, ma so ook tu pe den o plan fa den kan beveilig den kondre moro bun èn wroko moro bun nanga makandra. Fanafu now dan na distrikti Kawna abi wan agrarische adviesraad. Èn a raad disi mus kon hori en bezig nanga a pisi tori agrarische sector na ini na distrikti. Fa a kan tyari a sector disi kon na fesi, fa den ontwikkelingen san den abi na prakseri kan sorgu taki a distrikti sa kon tron wan agrarisch distrikti. Te wi e taki fu den ontwikkelingen dan un abi te maken nanga a wet, ma so ook tu a winstgeving, efu a sector disi de winstgevend, efu den abi nofo wrokoman fu wroko tapu den landbouwgron, ma so ook tu den technische innovatie san mus kon feni presi fu sorgu taki a productie kan krin, ma dati so ook tu nofo wrokoman de san kan du a wroko fu te wi e taki fu den landbouwgron san sma tan na tapu, san sma e wroko. A de prenspari taki a raad disi mus kon gi advies kon miti a DC, ma so ook tu kon miti a ministerie fu LVV. Luku fa den kan yepi a distrikti kon tron wan distrikti san e produseri moro furu nyanyan sani fu a libimakandra. Ma so ook tu gi a export gi dorosei kondre, a sa de prenspari taki den gi bun advies kon miti na ministerie fu LVV fu sorgu taki a ontwikkeling te wi e taki fu agrarische sector ini na distrikti Kawna, taki a sa feni tapu wan moi fasi plaats, ma ook tu taki te den maatregelen e voer in fu kenki watu fu den sani, taki granlanti sa abi a ten, ma so ook tu abi na moni fu investeer fu luku fu tyari a pisi agrarische sector ini a distrikti Kawna tapu wan moro hei fasi. Vicepresidenti fu kondre, a tweede man fu a kondre, ben tyari wan wroko bezoek kon miti a distrikti Kawna, nanga so ook tu misi Gracia Emanuel fu na ministerie fu Regionale Ontwikkeling nanga Sport. A werktijdbezoek disi ben kon hori in taki den ben luku, den ben kon arki den difrenti kradi san a libimakandra abi na ini a distrikti, te wi e taki fu den ontwikkelingen, te wi e taki fu den problema di e de ini a libimakandra. Fu dati ede dan VP nanga minister ben tyari wan bezoek kon miti na distrikti. Èn un taki nanga VP tyari wan boskopu of arki a libimakandra, kon go arki san VP abi fu taki fu den difrenti ontwikkelingen ini na distrikti. Met jou ook aan de beurt. En dan neem ik een stem af nanga minister fu luku sortu dei o kon, ma mi kon bigin verzamel al den man san abi, san no de dyaso ook tu, taki yere, je hebt al je aanvraag gedaan, meki wan kopi doro DC. DC, dati meki san yu e bus. Mi nanga man Jacob, na ala dei a e doro na kantoro na mi, a e daar bij mij. Efu un gi en owktu, a e doro na mi. Waardoor te a sani doro na mi, dati te un e kon prati, dati ala sma san un sabi den sani fu den, want soms kan yu e denki yu e kisi en, ma kan yu no de na kantoro. Den man dok ala den sani fu dape fu kan gi tra sma en. Ma efu yu abi wan kopi, dan un e luku en, dan un e verwerk a sani, waardoor yu e kisi yu gron. So owktu misi Gracia Emanuel, minister fu RWS, e abi wan taki kon makandra fu nanga den difrenti sma di e wroko tapu den ministeria, tapu den afdelingen fu den ministeria, ma so owktu a districtscommissaris, san na den problema san den wani los op, san nanga san a ministeria kan yepi a libi makandra go moro fara. Masra Brunswijk arki den difrenti problema san a libi makandra abi, èn a o meki muiti fu seti wantu fu den problema, of seti san a kan seti, yepi seti ini a distrikti. Kon go arki san VP abi fu taki moro fara. Begraafplaats. Dus ik heb begrepen, a begraafplaats kan breid uit. A owruwan fu tapu pasi dape toch? Ma now, dape den man gi uit. Den man gi uit, vorige regering gi uit. Ma efu a sani na fu, bijvoorbeeld, lanti abi a presi dati fanowdu fu gi a gemeenschap. Dan natuurlijk moeten we kijken, suma den gi en, suma abi a belang de, sortu wan fu den belang e moro wegi moro hei. Ma wi si gi wan sma dape, ma efu na lanti abi a presi fanowdu, dan tragi en baka. Vooral efu yu teki a presi fu zomaar, yu no e du neks nanga en. Efu na wan bedrijf lanti poti dape taki yere, a sani na wan ontwikkelingsbedrijf. Ma yu mus luku san na a meerwaarde san a presi e gi a sma dati abi. Terwijl a gemeenschap ben abi fanowdu fu kan, want yu no man beri wan sma ini wan swampu toch. Nanga a nyunsu fu di neti, dan mi wani winsi un wan switi neti go moro fara, leki fa a weekend de na mofo doro. Dan mi wani winsi un wan switi weekend, un tan bun, un de voorzichtig te un o teki prati na tapu lanti dan, èn te kon miti munde neti baka.